Mina olen Anni ja tere tulemast tagasi kuulama Murgi taskuhäälingut Tähevoog. Tere ka minu poolt, mina olen Hugo ja täna räägime me humanitaar- ja sotsiaalainete õpetajatega Anna-Kaisa ja Sirje. Tere! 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 Esimeseks küsimuseks olekski see, et kuidas teie kirjeldaksite Murgi kultuurielu? Et kõikidest võimalustest, et kui õpetajad, et mis te teha siin saate? No meil on õpetajate kunstiring näiteks olemas, mis kord kuus saab kokku. Ja siis nendest toredatest teostest, mis me seal loome, siis me teeme ka näituseid ja õpilased teevad näituseid, nii et kogu aeg saab kaunist kunsti vaadata meil koolimajas. Ja see nüüd võib-olla päris kunstiga kokku ei lähe, aga me käime näiteks teatris, et kui oled mentor, siis kindlasti vähemalt 2 korda aastas saab käia teatris koos oma armsate õpilastega. Ma võin täiendada, kultuurielu meie õnneks või rõõmuks on väga lai, õnneks ikkagi väga lai, sest et me oleme ikkagi värvanud tööle inimesed, kes tähtsustavad seda, et riik algab keelest ja kultuurist ja ilma selleta pole mitte midagi. Ehk siis õpilaste poolest, mida veel nagu siis teatrietendustele ja näitustele, mida tõesti tehakse läbi aasta korduvalt väga erinevates võtmetes ja performance'itele näiteks, mis toimuvad üle maja aegalt. Lisaks sellele nad käivad ka näiteks väljas kunstinäitustel, siis just loodi õpilaste initsiatiivil raamatuklubi või ta on tegelikult kultuuriklubi. Selle osalejaid nüüd just märkimisväärselt palju ei olnud, aga algus tuleb teha, ikka detailides peitub saatan, et see algus tuleb teha ja siis ta läheb sealt õigesti edasi. Siis muusika poolest on meil väga palju ja kõike. Meil on erinevad koorid, nii meestekoor, mis on Eesti mõttes selline ükssarvik, sest et seda on harva ja vähe. Me oleme väga uhked selle üle. Meil on suur segakoor, meil on ansambel, meil on bänd, meil on noortele rahvatants, ka hästi entusiastlik selline kultuuriliigutus. Siis tegelikult kultuuri alla läheb ka kõik see, mis puudutab üleüldist näiteks kas või tehnilist lahendamist, sellepärast et meie kultuurisündmused on tihtipeale väga tugevalt integreeritud igasuguse tehnilise käsitlusega, mis läheb väga hästi kokku ka meie kooli sellise fookusega, mis on siis reaal ja selline, ütleme ikkagi inseneeria poole ja selline tehniline mõtlemine on väga oluline, nagu see podcastki siin, see on ka üks meie kultuuri osa, see Tähevoog siin. Nii et ma tahaks öelda, et meil tehakse palju. Õpetajad jah tõesti kunstiring, aga nad saavad ka laulmas käia. Üks värvatav küsis minu käest kohe ühe viimase küsimusena, et kas siin majas õpetajatel on ka laulmisvõimalus olemas. Rõõmuga lõin käsi kokku, mõtlesin täpselt sobiv inimene. On ikka ja ma arvan, et saab ka tantsida, mida rohkem neid inimesi tekib. Ja tantsu osas lisaks rahvatantsul ma unustasin ära, et meil on ju ka see Vortexi grupp ehk siis show-tantsu grupp, kes tegutseb selle nii-öelda liikumiskultuuri hoidmisega, ehk siis liikuma kutsuvad nagu hetked tundides ja loovad sinna videosisendit ja ehk siis kõik on, ma tahaks öelda. Rääkima vist, võibki jääda rääkima sellest põhimõttest. Ja ma tahtsin lisada, et õpetajad saavad ka teha kunstinäituseid. Teevadki. Ja teevadki jah, näiteks Margus on meil, ta küll pole õpetaja, aga väga palju teinud, mitte väga palju, aga ega see iga aasta kavatseb teha vähemasti, nii et jätkusuutlik. On. Aga kuidas üleüldiselt humanitaar- ja sotsiaalainete aine valdkonnas see tegutsemine toimib ja kuidas juhtõpetaja siis toetab teid? Meie valdkond on tegelikult ju selle, et nii-öelda teise nimega ongi ajajoon, ehk siis see meie ühine nii-öelda kursuste komplekt, mida me koos anname, juba eos tegelikult tähendab seda, et me peamegi hästi palju koostööd tegema, see muidu lihtsalt ei toimi. Ja meil on väga regulaarsed siis kokkusaamised, kus me omavahel panemegi paika, et kõik see, mida me tahame edasi anda, kogu see kultuurilugu, et see oleks õpilaste jaoks selline üks tervik. Lisaks sellele siis omavahel veel erinevad pisemad sellised koostöö võimalused on meil ka olemas, et kas või näiteks, et kui ma teen mingi kirjaliku töö, siis ma teen koostööd eesti keele õpetajatega
ja lisaks sellele siis erinevad toredad projektid, mis meil on ühised, mis on sellised väga suurejoonelised tihtipeale oma selle lõpuga, et nii G1 kui G2, kus saab siis nagu natuke loomingulisemaid, et kui me muidu oleme need niisugused kuivad kontööde tegijad, et siis me vahepeal teeme ikka loomingulisi asju ka. teeme Ja. küll. Ja Sirje muidugi kõige selle juures toetab meid, et ta hoiab, et me oleme järje peal, et need projektid, mis me teeme, on ilusasti läbi mõeldud ja toetab igas mõttes, et see on nagu pigem see, et mu varasem kogemus, et kunstiõpetaja tavaliselt on ainult üks koolis, ei ole väga palju neid. Ehk siis on siuke nagu sisekõne rohkem, kui sa mõtled selle peale, mida ma tahan tunnis teha või et ma saan, kui sul on olemas juhtõpetaja, siis sa saadki juhtõpetajaga näiteks läbi rääkida mingisugused mõtted, aeg-ajalt seda on vaja, et oma mingisugune plaan, projekt kellegiga läbi rääkida. Ma võib-olla lisaks selle juurde, et jah, Anna-Kaisa ütles väga täpselt, et me peame EOS väga-väga palju koostööd tegema, aga selle koostöö suur nagu lisakülg on siis selles, et jah, et anda see kultuurilugu tervikuna, taaskord lähtudes meie kooli väärtustest, mida ma ei väsi rõhutamast, milleks on need isameeles ja emakeeles ja kuidas meil on haridus ja haritus käsikäes ja kuidas me oleme sünergias koos tugevamad ja nii edasi. Kõik väärtused tegelikult jooksevad kokku sinna sama kultuuri ja me üritame seda õpilastele siis selle oma pundiga anda võimalikult eri külgedest. Et see ei oleks ainult mingisuguse kontrolli või arvestuse kokku panemine, vaid kogu eelmisest aastast, ma ei tea, raamaturalli, näiteks sellised koostööd või seesama teatrite käik, et need on läbimõeldud etendused, mida integreerida kogu selle terviku sisse, et ta nagu täiustaks, ütleme siis vajalikke kihte, et kui meil õpilane lahkub, siis ta on õpetatud nii akadeemilise käitumise, sellise lugupidava suhtumise osas, kultuuri, riiki, kõigesse sellesse, mis teeb tegelikult lõpuks inimesest väga väärika inimese. Seda me tahame ja selleks on siis need erinevad nüansid, neid on väga palju ja seetõttu on koostöö hoomamatult suur. Sirje, kui sina oled siis juhtõpetaja ja aineõpetajate mentor, et kuidas sa selle enda jaoks oled mõtestanud, et kuidas sa siis seda tööd nii-öelda juhtõpetajana teed? Ja mis on sinu roll nii-öelda nende ainevaldkonna õpetajate töös, et kuidas sa neid abistad siis peamiselt? Ja aineõpetajana ma jätan ennast siit kõrval, aineõpetajana ma olen täpselt see, kes ma olen kogu aeg olnud. Minu roll ei ole olla kontrolliv organ kuskil seal kulisside taga. Minu roll on võimestada oma inimesi selliselt, et lihtsa näitena, kui inimene väsib, siis hajuvad silme eest kõik sellised asjad, mida me muidu peame oluliseks, aga mida me väsimuse foonil lihtsalt ei jõuagi tähele panna. Sa üritad lihtsalt oma töö ära teha, teil on õpilastega täpselt sama, et mingil hetkel sa tead küll, et on väga oluline minna kuulata mingit loengut ja saada mingi lisaväärtus juurde, aga sa oled lihtsalt nii väsinud või sul on mitu kontrolltööd ja mitu arvestust ja siis sa paned need omale fookusesse ja siis sa teed neid. Tuttav, eks? Just. Minu roll on hoida kogu aeg käsi pulsil, et see oluline ei lähe meelest ära. Seda ma teen. Sest et oma tööd teevad kõik nagunii, aineõpetajad kõik teevad, kaasa arvatud mina, aga see, et me peaksime pikka eesmärki hästi tugevalt silmis, see on see, mis mina teen. Ja ei käsitlegi ma ennast seal selles koosluses kuidagi, et on mingi juhtõpetaja ja siis on tema meeskond, vaid me olemegi meeskond. Me oleme üks meeskond ja minu jaoks nad on minu kolleegid, minu sõbrad, kellega me loome uue kooli selliseid iga päev edasi arendatavaid lahendusi, mida koolis õppiv õpilane ei pruugigi üldse tajuda, et see on nagu, kui palju neile pakutakse, see on üsna tavaline, sest et ei ole teistes koolides käinud, teil puudub võrdlus gümnaasiumi mõttes. Aga meil on see võrdlus olemas ja me teame, kui erandlik see on, mida me siin teeme ja kui palju seda kõike on. Ja õpilane tajub seda, ma pakun umbes 10 aasta pärast, et mis kool see tegelikult täpselt oli. Aga mis on need aspektid Murgi tööelus, mis teid oma ametis toetavad? Neljapäev. On hästi lühidalt, aga kindlasti
noh, kuna minu varasem kogemus oli rohkem nagu põhikooliga, et siis minu jaoks on suur väärtus ka see, et gümnasistid õpilastena on ikkagi üldiselt sellised, kes on teadlikult tahavad õppida. Ma ei pea tegelema mingisuguste kasvatuslike elementidega terve tunni, vaid ma saangi arutleda nagu sügavuti minna teemasse sisse, sest et õpilased ise on juba oma arengus nagu sellises kohas, et nad on valmis seda tegema. Mind toidab kõik see, mida ma teen. Mulle tegelikult väga meeldib minu töö ja meil on, kuna mina olen muusikute eestvedaja, siis meil on väga-väga pikad proovid ja see tundub nagu, kuidas te jaksate seda teha, kuidas, ja minu käest küsitakse ka seda, et kuidas mul see energia ikka on. Aga see energia on sellepärast, et see, mida sa teed, on ühtlasi su hobi ja kui sa seda teed, siis see samal ajal, näiteks kui ma mängin pilli noortega, teeme bändi, õhtul lõpetame 9:30, on kõik lauljad, kõik on toiminud ja siis sa saad nagu sealt, sa laed, sa oled sisuliselt kogu aeg nagu laadjas samal ajal. Ehk siis kell on palju, päevad on üüratult pikad, väga pikad, aga ma samal ajal olen kogu aeg stepslis sisuliselt. Ehk siis see toidab. Ja no tegelikult on ka näha, et kui ongi mingisugused esinemised või asjad, siis seda on ka publikule näha, et tegelikult keegi ei ole väsinud või tee seda vastu tahtmist, vaid päriselt ongi see mingisugune kirg või asi, mis neid nii-öelda edasi viib, et seda on lahe vaadata kõrvalt just niimoodi. Aga aitäh tulemast, väga tore vestlus oli. Loodame, et neid tuleb veel. Jah, aitäh kutsumast. Aitäh kutsumast.